Welcome to Wahala for Mumu Club News, my people. Shameless Portugal gather muscle, flog innocent Bosnia 5-0 yesterday as Cristiano Ronaldo bin record two goals and one assist, making him the highest goal scorer in 2023. And even after people bin dey think say at least Portugal go use their team B based on say they don already qualify for Euro 2024, my brother, dem use everybody. Sotey Bosnia no even see ball touch the final whistle. Chai! What a wicked world. Virgil van Dijk of Liverpool bin score 9-minute penalty yesterday as Netherlands flog Greece 1-0 last night. Continue. But if you see the way they shamelessly run to celebrate that penalty goal, eh? You go think say na better free kick him dey score. God have mercy upon us. See, abeg, abeg, make we try dey get shame for some kind things wey we dey do o, abeg. Haba! This Barcelona boy wey dey play ball like cultist bin hammer Norway 1-0 to help Spain qualify for Euro 2024. Dem suspend the game between Belgium and Sweden last night after they bin dey play 1-1 for halftime. Then report reach us say some terrorists bin shoot two Sweden fans near the stadium yesterday. Investigation still dey go on, but people dey suspect say all those people wey run am fit don play the game no go go or under 2.5, and already they don dey play 1-1. E dey smoke Igbo. So they no get choice than to run that shit. So they go stop the match and void the game so that they go see chance collect small cash out. She what? I dey tell you, guy, what a wicked world. So my people, make una follow us, cause better better news still dey hold up dey come.